Tov ih hnoi yie daaih gan dauh fun wuov baeng ndiangx-ndoih. Yie ziux deix mbuo mienh muoz-doic mangc gaax yie mbuo yiem naaiv deic-bung zoux nyei gong se hnangv naaiv. Aav, maaih deix pitv daaih guaengv, dangh maaih deix baeng. Qaqv deix baeng wuov ndoih hlo haic wuov oc. Wuov ndoih hlo haic nyei. Gaax naaiv, ndoih naaiv, zuangx lengh yietc hnyangx baeng hnyangx baeng wuov zuqc hlo haic nyei oc. La'qaqv deix baeng oc. Qaqv baeng oc. Yie mbuo se gengh mienh dorn jienv maaih jaa jienv ndongc auv lorqc. Chụp ảnh mà phát nhổ mình không quạo. Cái chắc mà nhổ mình không quạo. Wuov baeng lamh ziangx luv, duqv camv haic wuov, mangc gaax ndau ziex ndui ziex ndui loh. Maiv jangv, njang hnoi zoux aanx ziangx luv. Mbuo ganh naaiv la'qaqv baeng oc. Naaiv ndoih hlo oc.